cymryd arian o fuddsodwyr yn hawdd, ond mae perswadio nhw i roi'r arian allu yn gallu bod yn broses brawychus. Nawr, cofio, mae'r un peth yn digwydd i'ch corff pan ych chi'n nerfus neu'n fryderus, neu pan ych chi'n cyffroes neu'n cynhyrfus. Dwylo, chwyslyd, curiad, calon cyflymach, ac wrth gwrs teimlad nerfus yn eich stwmog. Y gyd sy'n rhaid i chi wneud yw dychmygu bod chi'n gwneud rhywbeth cyffroes. Nawr, os ydych chi wedi gweld y raglen hwnna, byddwch chi'n ymwybodol bod pitches yn dilyn fframwaith penodol, a gallwch chi adeiladu eich un chi hefyd trwy ddefnyddio profiad eich chi wedi cael o cystadlaethau neu asediadau. Y gyd sy'n rhaid i chi cofio, pan ych chi fan hyn, chi yw'r storiwr sy'n adrodd y stori. Felly, gosodwch y pitch allan i ddechrau. Yn gyntaf, y bachyn neu'r hook. Dyna pham mae rai pobl yn ddod â'i fam gi neu fan roc llawn neu efallai'n gwisgo rhywbeth ryfedd. Does dim ots beth yw e, paidwch yn mynd dros ben llestri, ond gwnewch yn siŵr bod chi'n danlinellu'ch syniad neu'ch busnes ac yn tynnu sylw y cynulleidfa. Yn nesaf, am linellwch y broblem, uniaethu a fuddsodwyr ac adrodd y stori. Esboniwch raddfa'r broblem a sut allwch chi ei ddatrys. Agorwch eich calon, byddwch yn personol ac ystyried i bwy a pham. Yn nesaf, sut allwn ni ddatrys eich problem? Siarad am eich busnes, neu'ch syniad, neu eich cynnyrch. Mae'n pwysig iawn bod chi'n cysylltu efo'r buddsodwyr yma ac yn siarad yn ffordd haws ac yn glir, fel bod pawb yn gallu deall. Nawr chi wedi denu sylw pawb a amser eich siarad am fanylion eich stori. Beth yw eich fodel busnes? Beth yw'r cyfleuon? Beth yw'r farchnad eich chi'n targedu? Beth yw eich cynllun marchnata? Beth yw'ch llwyddiannau a pwy sydd ar eich tîm? Nawr, fan yma all pethau mynd tymed bach fwy cymleth. Felly gwnewch yn siŵr bod chi'n sgriptio popeth allan i cofio fe lan fan hyn. Ac os ydych chi ddim yn gallu cofio fe lan fan hyn, allwch chi defnyddio cardiau cyw yn lle, os ydych chi wedi anghofio beth i ddweud a ddim i faglu felly. Os ydych chi eisiau defnyddio sgript hefyd, allwch chi gwneud hwnna hefyd, ond gwnewch yn siŵr bod chi'n defnyddio llythrennau mawr a ffeil proffesiynol. A gwnewch yn siŵr bod chi'n edrych lan o dro i dro i gwneud yn siŵr bod y cynulleidfa yn edrych arnoch chi pan chi'n gwneud eich prif pwyntiau. Hefyd, allwch chi ddefnyddio gymorth gweledol fel PowerPoint er enghraifft. Allwch chi ei ddefnyddio i danlinellu'ch syniad neu'ch busnes. Ond gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn llenwi'r slides gyda llond text diflas. Cofio, mae PowerPoint esgeulus yn gallu difethach pitch yn llwyr. Felly, defnyddiwch lluniau, graphics a hefyd pwyntiau bwled. Paidwch â llenwi'r slides llond llawn o text diflas. Ac os ydych chi ddim yn hoffi PowerPoint, allwch chi defnyddio meddalwedd hollol wahanol os ydych chi eisiau. Mae'n hollol lan i chi beth bynnag eich chi moyn. Nawr, bod chi wedi bennu eich stori, dyma'r fomad enfawr o bwysig, y gofyniad. Beth ydych chi eisiau o ddiwrthyn nhw, a beth allwch chi cynnig yn ôl i ddiwrthyn nhw hefyd. Felly meddwl am fuddsoddiad neu'r fframwaith presennol, a hefyd beth allwch chi gwneud gyda'i harian. Byddwch chi'n glir am eich sefyllfa delfrydol, am faint byddwch chi'n eisiau cyfaddawd, a gwnewch yn siŵr bod chi'n agor eich breiciau lan i unrhyw cwestiynau. Bod chi wedi gorffen eich stori, rydych chi ddim wedi bennu pitcho eto. Bydd y buddsodwyr yn edrych ato sut ych chi yn mynd i ymateb i mewnbwn nhw a sut byddwn nhw'n siarad i chi. Byddwch yn gwrtais a byddwch yn agored i unrhyw cwestiynau, unrhyw cyfleoedd ac i weithio gyda pobl newydd. A pwy wir, felly allwch chi bennu lan werth y unicorn i ddreigiau. Beth mae hwnna'n olygu yn rhywbeth?